Hola, bienvenidos y bienvenidas una vez más a Conversemos, un espacio realizado por y desde Ciprosimeca. Hoy vamos a tocar la segunda parte del tema de los ronquidos con el doctor Mario Zúñiga Agüero, quien es médico otorrinolaringólogo y quien trabaja en la clínica Plaza San Francisco. La semana pasada hablamos un poco de qué son los ronquidos, cuáles son las causas de los ronquidos, cómo nos perjudican, ¿verdad? Hablamos un poquito de la apnea de sueño, que hoy vamos a ampliar un poco más. Y así que hoy vamos a tener esta segunda parte de los ronquidos y vamos a seguir ampliando más este tema que pues por cuestiones de tiempo lo tuvimos que reducir a 30 minutos la semana pasada y hoy también nuevamente 30 minutos. Pero con nosotros está nuevamente el doctor Zúñiga Agüero, a quien le damos la bienvenida nuevamente al programa y con quien conversaremos una vez más acerca de los ronquidos. Doctor, nuevamente bienvenido acá a Conversemos. Muchas gracias, Nancy, por la invitación. Bueno, y seguimos hablando de los ronquidos. Quedamos hablando de un poquito de los tratamientos, que hablamos que el cuerpo es integral, ¿verdad? Que debemos de cuidarnos, que el fumar, el alcohol en exceso es dañino, debemos de cuidarnos de las comidas, pero tal vez ahora vamos a desarrollar un poquito más lo que es la apnea de sueño como tal, ¿verdad? Que usted nos explicaba, doctor, que eso es cuando tenemos microcortos en los que nos quedamos sin respirar y volvemos y asustamos a todo el mundo, ¿verdad? Entonces, tal vez si hablamos de cuáles son las causas que generan la apnea de sueño como tal, y hablamos un poquito de si existen tratamientos para los ronquidos y para la apnea de sueño. Ok, Nancy, un paciente puede roncar y no hacer apnea del sueño. Ahora, un paciente puede no roncar y tener apnea del sueño también. Entonces, el tema se complica un poquito. Sí. Cuando hablamos de las causas, hablamos de la edad, que niños, adultos jóvenes, adulto mayor. El tratamiento, y dentro del tratamiento también va la parte de la apnea del sueño, también se puede dividir de acuerdo a la edad. Entonces se supone que en la población pediátrica, la causa más frecuente, como mencionábamos, de ronquidos en los niños, con apnea del sueño o sin apnea del sueño, generalmente va a estar asociado a cornetes grandes, que lo recordamos, es una estructura dentro de la nariz que filtra, humedece y calienta el aire que respiramos y que es eréctil, o sea, crece y decrece según el ambiente en el que estemos. La hipertrofia de adenoides, o los adenoides grandes, y las amígdalas grandes, o las amígdalas con múltiples problemas infecciosos. En el momento en que tenemos este niño roncador de todas las noches, que duerme con boca abierta, que los papás pasan inquietos, y acudimos al especialista, el especialista lo que va a determinar es si esta obstrucción de la vía respiratoria es quirúrgica o no quirúrgica. Si no es quirúrgica, entonces generalmente entramos en los tratamientos médicos. Los tratamientos médicos a base de antihistamínicos, puede o no dársele descongestionante, aerosoles nasales, ¿verdad? Y esos son, digamos, es como la base del tratamiento médico. Dependerá si ya hay otras características de alergia, como asma, ¿verdad? Entonces, ese es el tratamiento médico. Y muchos terminan siendo operados. En el momento en que usted decide operar un niño, un paciente en edad pediátrica, generalmente las cirugías más frecuentemente realizadas es la adenoidectomía. La adenoidectomía, que puede ir asociado o no con amigdalectomía. Dependerá de si los adenoides son los únicos que dan problema, con amígdalas chiquitillas que no dan infecciones, o si es una suma de factores entre la amígdala más las adenoides. Usualmente esto debe corregir el problema del paciente pediátrico, ¿verdad? Menos de un 5% de los niños que son operados de adenoides vuelven a recaer, ¿verdad? O sea, vuelven a crecer. Porque para que tengamos una idea, las adenoides es como si tuviéramos una zona, ¿verdad? Donde crece el zacate. Y uno ve que uno quita el zacate, ¿verdad? No necesariamente, no es podarlo, es quitarlo, ¿verdad?
y después vuelve a crecer. Los adenoides son una estructura que no es una estructura que tiene cápsula, no es una estructura encerrada, sino que son muchos nodulitos de adenoides, ¿verdad? Entonces, usted quita los paquetes más grandes y ahí queda siempre algún resto de tejido adenoideo. Entonces, como les digo, a veces los papás tienen temor de que los adenoides vuelvan a crecer, pero eso ocurre en menos del 5% de los pacientes. Ahora, en la persona adulta, el tratamiento, el primer paso que hay que dar es visitar un otorrinolaringólogo. Sí. ¿Y esto por qué? Porque lo mencionamos en el programa anterior, el 40% de los pacientes tienen un problema obstructivo de la vía respiratoria superior. Llámese tabique torcido, llámese cornetes grandes, llámese una poliposis nasal, llámese unas amígdalas hipertróficas gigantes, llámese una hipertrofia de las amígdalas linguales, que es menos frecuente, pero también puede ocurrir. En el momento en que nosotros vemos al paciente, se le hace un diagnóstico integral. Se le hace un diagnóstico integral en donde se ve cuánto mide, se ve cuánto pesa, se le hace un índice de masa corporal que no es un parámetro que se puede usar en todas las personas, pero que en general es una buena guía. Se hace el diagnóstico de su vía aerovegestiva superior. Si está dentro de este 40% que mencionamos que tiene un problema obstructivo, este paciente se va a beneficiar corrigiendo ese problema. ¿Por qué? Porque si el paciente tiene el tabique desviado, el tabique tiene que ser corregido. Si tiene unos cornetes gigantes, los cornetes tienen que ser corregidos. Si tiene una poliposis nasal, tiene que ser corregida. ¿Por qué? Porque ese es el principal factor en ese momento del diagnóstico para atacar su broncopatía con o sin apnea del sueño. Luego viene, digámoslo de esta manera, la parte del análisis del paladar dentro de esa misma consulta. ¿Y por qué digo el análisis del paladar? Porque se puso de moda o existe la creencia de que todo paciente que ronca se cura haciéndole una cirugía de paladar. Hay múltiples tipos de cirugía de paladar, con o sin amigdalectomía, con o sin resección de la amígdala lingual, con o sin láser o no láser, radiofrecuencia, coablación, una serie de técnicas quirúrgicas. Sí. Todo paciente que tenga ciertas características, por ejemplo, que el paciente tenga el tabique desviado, que tenga los cornetes grandes, se somete a una cirugía inicial que es la corrección de ese problema, que definitivamente lo está empeorando. Se evoluciona el paciente. Si el paciente persiste sintomático, ya sea con los ronquidos o la apnea, generalmente, y aquí hay un poquito de discrepancia, ¿en qué momento debo hacer los estudios que existen perfectamente en este país para el análisis del sueño? Entonces caemos ya en un campo un poquito más complicado, que lo que es la polisomnografía y la poligrafía, ¿verdad? Así a grosso modo, para que la gente nos entienda, es una serie de aparatitos, de sensores que nos colocan, dormimos con ellos y eso nos va a dar una información fidedigna de qué hacemos durante la noche, ¿verdad? Entonces, ¿qué es lo importante? Que después de hacer la primera investigación, de darle tratamiento ya sea antialérgico al paciente, de que ocupe esa primera cirugía, ¿verdad? El paciente se valora a ver qué es lo que sigue. La poligrafía incluso puede hacerse antes de todo tratamiento, o la polisomnografía se puede hacer antes de todo tratamiento y se puede hacer después de la primera cirugía para ver qué pasó. Y luego viene la división en dos grandes campos. El paciente que sigue teniendo una apnea obstructiva del sueño, que con nariz y con nariz correctamente, estructuralmente hablando correcta, sigue haciendo ronquido. Entonces, en esa segunda, tercera valoración, se le hacen estudios endoscópicos, se ve si tiene colapso o no palatino,
y se observa el resultado de la polisomnografía o de la poligrafía. Entonces el paciente se verá si tiene muchos episodios de apnea del sueño, si tiene a cuánto baja su saturación de oxígeno, cuánto sube su retención de dióxido de carbono, cuánta frecuencia respiratoria hace, si usa músculos accesorios. Entonces ese paciente se tiene que tomar la decisión, ¿verdad? Si es para cirugía correctiva de paladar, ¿verdad? O si es un paciente para manejo médico. ¿El manejo médico a qué me refiero? A los famosos aparatos que le dan presión positiva al final de la respiración. Lo que se conoce con el nombre de CPAP, ¿verdad? Que la mayor parte en algunos programas o hasta en películas hemos visto que son unas mascarillas que se colocan con una maquinita a la par, que la persona cuando respira le dan un poquito de presión positiva, o sea, le meten un poquito de fuerza el aire. ¿Para qué? Para que el paladar no se colapse. En buena teoría, cuando uno hace una cirugía muy agresiva de paladar, que se puso muy de moda, ¿verdad? Que era quitar las amígdalas, el paladar, el campanite, dejar un arco palatino, que eso se llama uropalatofaringoplastía. Resulta que el problema es que después no se podían adaptar correctamente los CPAPs, ¿verdad? Y el paciente seguía haciendo apnea del sueño. Aquí el gran enemigo, ¿verdad? El que nos va a causar graves problemas y graves trastornos en la mayor parte de los casos a mediano y largo plazo es la apnea del sueño, ¿verdad? Obviamente el ronquido pues también no deja de ser una situación molesta, incómoda, etcétera, pero ese es, como lo mencionamos anteriormente, es la punta del iceberg. Entonces aquí el tratamiento es integral, ¿ok? Corregí el tabique del paciente, el paciente sigue respirando, aunque respira mejor, sigue roncando, ¿verdad? Entonces ahí tengo que ver qué es lo que pasa durante la noche, ¿verdad? Ahí es donde le pedimos ayuda a los laboratorios de patología del sueño que nos ayuden con esto. Antes lo que se hacía básicamente era polisomnografía, que era que el paciente tenía que dormir en la clínica con un montón de aparatos súper complejos y muy caros, entonces solo en las clínicas se podía dormir. Ahora hay aparatos portátiles con los cuales uno se puede ir a dormir a la casa, como cuando se hace un holter para ver si el ritmo del corazón es normal, y se puede dormir con ellos. Luego se mete en una computadora y la computadora te dice qué hiciste durante toda la noche, ¿verdad? Y con base en eso usted inicia un tratamiento. Ese tratamiento después va a ser corroborado por un segundo estudio del sueño, dependiendo si le hizo o no cirugía palatina o dependiendo si hizo o no para CPAP. Por supuesto que de la mano de este tratamiento va el resto del tratamiento corporal, ¿verdad? Si somos sedentarios, a bajar de peso, a hacer ejercicio, a comer sano. Si nos gusta mucho el alcohol, a reducir la cantidad, vamos a dejar de fumar, vamos a tener una vida más saludable, ¿verdad? Entonces, ese paciente, por supuesto que se puede curar, por supuesto que puede tener una vida normal, ¿verdad? Tanto de día como de noche, ¿verdad? Pero el problema radica en que a veces sobreoperamos a los pacientes. ¿A qué me refiero con sobreoperar? A que operamos todos los pacientes que roncan, y eso no está bien. Sí, puede ser que no necesariamente necesite operación, sino tratamiento médico. Médico y eventualmente un CPAP. Y ahí es donde ha habido o a la comunidad con la que convivo, consultemos. Es mejor en este aspecto es mejor pasarse y consultar, que no quedarse, bueno, y la verdad es que, ¿verdad?
consultemos. Si tenemos dudas, mejor consultemos. Así es, doctor. Y muchas gracias también a ustedes por haber estado con nosotros. Recuerden, y como lo dijo el doctor, es mejor consultar. No nos acostumbremos a despertarnos, ¿verdad?, con esos ruidos, ni a dejar dormir a los que tenemos en nuestro entorno. Mejor, si podemos corregir el problema, es mejor hacerlo de una manera más satisfactoria y así vamos a estar todavía muchísimo mejor. Gracias por haber estado con nosotros. Los esperamos una semana más. Tenemos una cita, así que pásenla bien y hasta luego.